Salut tout le monde, c'est Léo, le fan de Lego. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et cette fois-ci, je vais vous apprendre à faire un feu de camp en Lego. Donc, je vais vous présenter les pièces. Donc, nous allons commencer. Vous devez avoir une petite pièce comme ça, un carré. Une petite fleur marron. Une flamme. Une plaque de 4x4 et un carré de 4x4 avec un trou. Nous allons commencer à la phase de la construction. C'est parti, nous allons commencer notre petit feu de camp. Vous prenez votre plaque de 4x4, vous prenez cette petite pièce et vous la placez comme ceci. Hop là. Et voilà. Vous prenez cette pièce-là et vous la mettez ici. Voilà. Ça donne ça. Après, vous prenez votre petite fleur et vous la placez ici. Voilà. Donc ça donne ça. Et vous prenez votre petite flamme et vous la mettez dans la fleur. Tac. Et voilà, vous avez votre feu de camp. Et donc je vais vous montrer avec les bonhommes, ça donne quoi. Tac. Attendez, ça, si ça veut tenir. Bon. Voilà. Et les bonhommes, avec les bonhommes, ça donne ça. Et voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à liker, à commenter et à partager. Ça me ferait extrêmement plaisir. Et abonnez-vous pour plus de vidéos. Sur ce, c'était Léo, le fan de Lego. Et on se retrouve dans une prochaine vidéo. Bye bye.